So karon ang atong challenge, mao na sa ni siya ang Tagalog to English challenge. Oh, sa tas dako-dako, ma'am. Oh, pauwi ta sa dakop-dako. Pauwi ta. So, ang nakanindot ani nga challenge karon kay bisag naara mo usa ka word nga malitok nga bisag naa nga sentence. Hala di ba perfect? Ha? Oh, bahala di ma perfect basta naalam mo masakto gamay. sakto, oh. Automatic previewhan ta mo og 1,000. Akan na mo ingon na mo dapat may sa nindot kayo. Okay. Oh, bahalag maanam-anam ha. Okay. Okay, una tatay pisot. Pero masakto gyud pila premyo? Oh, 5,000. Kana. Yeah. Oh, 10,000 di ay og masakto jud. Lisan sa ma'am. Asa. Oh. Okay, una tatay pisot. Hindi madali sa akin na kalimutan ka. It's hard to forget you. Ha? It's hard to me to forget you. It's hard for me to forget you. Oh. It's hard. Ang kuwari mo hanalit ang imuhang nasaktura kay it's for me to forget you. Oh, so 1,000, 2, 3, 4, 5, 6,000. 4, 5, 6. Oh. Wala pa ko humar ha? Ha? Awa pa rin ka naman di ay. Wala pa. Wrong naman to imuhang sentence. Pila na ka atim le. Wala tempra. Dutihan mo kami wala. Okay. Alim mo koy. Ma'am. So ang kining it's ang nasakto ni Tatay Pisot, dili na nimo pwede pong ansiron. Ang katurang ka po yan. Sige sa pagka-perfect ka na. mo gani pero dili na siya nako premiuhan. Oh, wala. So ang kuan alim mo koy kay hindi madali sa akin nakalimutan ka. Video. It's blank blank for me to forget you. Duha. It's blank blank yang sumpay ato kay katong nasakto ni Tatay Pisot for me to forget you. It's not to heaven you me. It's not to heaven. Wrong. It's not. Sakto ang not. 1,000 ra, 1,000. Tatang tagsok. It's not me to forget you. Ha? Dili, hindi madali sa akin nakalimutan ka. It's not blank for me to forget you. It's not. It's not. Hindi madali sa akin. It's not the coconut. It's the feeling you. So usa na lang imuhang tag-anon ana. Feeling you. It's not blank for me to forget you. Ang Tagalog, hindi madali sa akin na kalimutan ka. For me to forget you. It's not for blank to forget you. It's not blank for me to forget It's not you. blank to forget you. It's not. It's not kinihoy. It's to forget you. Ha? It's not kinihoy to Wrong, forget you. wrong. It's not easy to forget you. It's not easy. Easy to forget 1,000. Easy naman. Wala. 1,000 lang, right? 1,000 naman lang. Ano ba to? It's not easy. Okay. Next. Number 2. Hindi madali sa akin ang mag-move on. It's not easy for me to move on. Wrong. Panra. It's not easy for me. So 1,000, 2, 3, 4, 5. 5,000. Ang nagsunod ay lohe kay tag-saklibo lang. 5,000. Dali, mo koy. It's not easy daw. Hindi madali sa akin ang mag-move on. It's not easy to move it. Ha? To move it. Move it ba ka ng motor nga nag Wrong. Usa. move on. It's not easy to moving. Ha? Moving. It's not easy to moving. Moving, usara. Moving. 1,000. So, ang sentence ane, moving blank is not easy for me. Moving blank is not Moving. easy for me. Moving blank, Moving blank is not hindi easy madali for me. sa akin ang mag-move on. Moving blank is not easy for me. Hindi sa akin. It's not Moving blank. moving. Moving tonight. Wrong. Moving tomorrow. Wrong. Moving today. Moving a walking to me. Wrong yapon. Moving. Tagalog na. Hindi madali sa akin ang mag-move on. So, ang kuha na ni sa... Moving head. Ha? Moving head.
Wrong. Moving head, wrong. Moving lot. Another question? Ha? Another question. Wala mo answer? Wala. On ra ay ang kuwang. Moving on. Oh, It's not easy for me. mana. Oh, next. Hindi madali sa akin na iwasan ka. Hindi madali sa akin na iwasan ka. It's not easy for me it's not easy for me to 2, 3, 4, 5, 6, 7. It's not easy for me to lihayu. Ha? Lihayu. Lihayo? Oh, para nasakto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, 7,000 pesos. Oh, next. Alimokoy. Ang nagsunod. Oh. O sana lang. Sana lang. Hindi madali sa akin na iwasan. Ang kanang iwasan mao imong tag-anon. It's not easy for me to blank you. It's not easy for me to lihayu. Oh, English sa iwasan. So, ang tago-tago eh. Ha? Iwasan. We... Nisyo America. It's not easy ang una. It's not easy for me to blank you. Ato po sa kaliro. Kasal kayo. It's not easy for me To move- blank moving you. you. Moving Wrong. Iwasan man, iwasan. iwasan. Oh, Kasi English sa iwasan. iwasan. Likay me. Wrong. Toto. English ang iwasan, no? Tulig. Ha? It's not easy to live. You. Ha? Wrong. It's not easy Live kay gibiyaan man na. live. Wrong. Live you. Wrong. Huh? Oh. It's not Ang easy. una It's not easy atay me. You. Wrong. Ano you? Ha? Ano you? Honor you. Oh, ano you? Wrong. Ah. Adore you. It's not easy adore you. Wrong. It's not easy animals you. Wrong. Saan naman? Avoid. Avoid. Ay. Oh. Next na episode. It's not easy na sani. Klaro kayo. Totong tog sa taga, tog chance totong be. Dali. Ale. Para na siya korta. Hindi madali sa akin ang mawala ka. Oh. It's not never say goodbye. It's not try na sakto. 2,000. Oh, sa na. 2,000. Not never say goodbye again. Oh. Yeah, tata episode. Dato. Dili ang sentence blank is not blank. Hindi madali sa akin ang mawala ka. It's not easy rin. Dili is not easy ang una. Hindi madali sa akin ang Hindi madali sa akin ang mawala ka. Pareha sa sentence sa number 2 ba, hindi madali Oh. sa akin ang mag-move on. to Blank is not blank. libing nyo. Ha? Libing nyo. Tulibing niyo? Buguan parang ining gani. To libing nyo is not easy. Tulibing niyo is not easy? Oh. Duhara. Adwa. Yo og easy. 2,000. Saan? Limokoy. Ano, portay? Ano tingani onda? Limokoy, hindi madali sa akin ang mawala ka. Ang I cannot easy to living you. wrong. Walay nasakto. Wala. Wala na sa kalim. Wala na sakto. Are you easy nothing if? Bro, wala gyap. Totong. Gagi ta. Not easy. Ang sentence, blank you is not easy, blank. Blank. Hindi sa akin. Blank Madaling you? iwasan ka. Blank you
Blank you is not easy blank blank. Me is not. You are my destiny. Ha? You are my Me? destiny. Me you? Hmm. Ro, akuan, me ray na Oh, sakto. me lagi. Oh, 1,000. Ah, prewa, no, Eh, prewa. me, oy. Oh, me, sakto. Me ra, oh. Me, you, blank. Ano ganito, ma'am? Oh, blank you is not easy Me, blank me. Oh. Nayo, ma'am, nayo. Oh, mana na answer naman ang you. Blank you is not easy ang me, blank ma'am, na, me. Oh, Me, me you. tumoy. May asawa man ang pari ng purnas. Duha na lang ka Blank. word. Blank, you. Blank Not you easy, is not blank easy me. blank me. Sa ganito, Tagalog na, ma'am? Hindi madali sa akin ang mawala ka. D. You are. Nawa nang mi. Wala na ko, ma'am. Oh, wrong. Tatay Bisat. Nagkatsamba ko sa mga. Oh, hindi madali sa akin ang mawala ka. Blank you is not easy blank me. Ang mawala. Kuan sa mawala? Mawala kay kuan. Mo na una. Mm. Mm. Blank you is not easy blank me. Hindi ka man mawa. Burn out. Stay meaning bisa nawa. Burn out ka na. Ha? Burn out. Oh, nakalabaw na raman siya ng limok ko eh. Dali. Blank you is not easy blank me. Sinking you. Ha? Sinking. Wrong. Sura na mo sin. Limok ko eh. Manay ko na may. Losing you is not easy Losing lagi. for me. Oh, mao di ay. Oh, losing you is not easy for me. Oh, Tatay Bisat. Losing dai. Ako sa una ma'am. Okay, limok ko lang nyo. Ayun san. Oh, okay. Hindi madali sa akin na itago ang nararamdaman ko. I'm not easy living. Ano? Ano? Hindi madali sa akin na itago ang nararamdaman ko. I'm not easy for me. I'm not easy for me. When I'm not easy for me. I'm not easy for me. I'm not easy for me to Three. I'm not easy for me to lock the to lock the heart and my heart Is kainin eh, bahawin. heart beating to you. Ha? Heart beating to you. Wrong. It's not easy for me to rin sakto. So 1, 2, 3, 4, 5. Kanagin kayo! 5,000. Uy, kalabaw pa ka! Totong. Sakto to yaman. Hindi madali sa akin na itago ang nararamdaman ko. Blank, not easy for me to blank, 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 blank. Blank. Hindi sa akin, no? Hindi madali sa akin na itago ang nararamdaman ko. No more chance. And the loving heart together. Uy, sakto guys. Together. And the horoscope. Wrong. Wala lagi mo nalitok ang not easy for me to. Oh. Blank, it's blank, not easy for me to. Kung saan ganito akong gilito, primero, ma'am? Ambot, nalimot mo ko. Okay. Heart never. Heart never. Hindi sa akin. Madali. Hindi madali sa akin na itago ang nararamdaman ko. Never love heart. Love heart animals to monkey. Wrong. Huh? Wrong. Tatay Bisat. Wag iusan ka sa. Ate, wag ito. Sa Tagalog, ma'am? Hindi madali sa akin na itago It's not ang easy ang nakunan. It's not easy to keep my feelings for you. it's not Easy easy to for keep. me to It's not easy for me to keep my feelings for you. Sara, it's 1,000. Limakay. Ano rin gusto ma'am? Well, mga na lang ni last man. It's not easy for me to
Ang kanang kuan itago ang nararamdaman ko. Mao na lang na. Ma'am, di na sakto. Dili. Is that Itago ba, easy itago? For me to... Say, To sieve. ha? To sieve. Save. To sieve the love for you. Wrong. May sakto? Wala. Oh, masa English ay tago? Keep. Dili ay. Keeping. Skipping. Dili. Kung saan naman, i-google mo naman. H ang una, H. It's Have. heard. It's keeping. H, na ay sunod. It's I keeping. It's I. Dili, H ang una, then I ang sunod. Oh. It's not easy for me to Hi. Hi. It's not easy for me to hiding my feelings for you. To hide. hide. my Ding. fe- Hiding imo? Hide. Hide. Oh, sakto ng hide. Oh, hide. Oh. My feelings for you. Wrong ang my feelings for you. My love for you. Oh, 1,000. My Oh, love. totong. My love for you. Wrong. Love for you. Nararamdaman ko. My. Naramdaman ko. Oh. Crazy. Ha? Crazy for you. Wrong. I'm not heaven to me. It's not easy for me to hide. My. Ako lang supayan niya. Ang tumoy lang mo yan, sire. Hmm. Ang maka-answer, ane. I-premium na ako ni Tanan. 20,000. It's not easy for me to hide what I blank. What I feeling. Me. Ha? What I me for you. Wrong. What I feeling for you. What I feeling? What I feel. Kakta isa! Ay, mo sigla mo. 20! 300 rakwa.